Abih bang laih anŭn ayŏng adơi gơyut gơyâo, anai hrơi anai mơi tơlơi anŭn wơ̆t glaĭ kơnang phim yơh. Kơnang ƀơi video mơi tơlơi quay phim tiếp tục dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp dah hiam drơi jăn. Ƀing ih dŏ lăng kênh mơi tiếp tục tơlơi anŭn kênh phrâo, kênh hiam hloh dơ̆ng. Dah hiam drơi jăn pơ anăp anŭn quay mơ̆ng čư̆ čan, plơi klô Canada, kênh Canada. Anai yua dah hơjan anai, sa ƀing arăng dơ̆ng anai, lu mơta, ta ăt thâo tơm mơnuih lu, quay mă dua pă čô đôč. Anŭn yơh kâo bơni ayŏng adơi mơ̆n, đĭ kyar dơ̆ng pơ anăp kơnang phim hiam hloh dơ̆ng. Ƀing ih lăng đăng ký kênh mơi čang kơ ƀuh. Laih anŭn kênh phrâo phrâo dơ̆ng. Anŭn kâo bơni ayŏng adơi ta, laih anŭn gơyut gơyâo ta, brơi ƀing ih lăng lu hloh, čang ƀuh kênh hiam hloh dơ̆ng mơ̆ng kơnang pơ anăp anai dơ̆ng. Kâo bơni hŏ. Anai tiếp tục, anai, anai, pĕ đơr anai. Mơi hmâo tơi ôh, quay phim, quay nanao đôč. Kâo bơni ayŏng adơi hŏ. Hiam ă? Kâo gir hĕ, phone mĕ ñu. Lŏ kŭn mă mĕ. Bă rơ̆k đam jat kơ djai rĭ. Ơ, jat kơ kĕ, kâo gir hĕ mơ̆n nô. Gir hĕ ñu nă. Du ta, ê hi ya. Jat boh hăm ai, phone mĕ ñu. Lŏ anŭn, anŭn. Dua hăm prăk, dua pluh ih tao, mĕ hĕ kâo. Lĕ kơ ya nă, 25 đồng. Ê. Hăng lĕ rŏ ta ngă phe nă, gir mơ̆ng phŭn ñu anŭn nă, brư̆, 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 nă, adai brơi hiam drơi jăn anŭn. Anai kâo sem dua kâo ta nă, ta tai nă, dua năm tih nă, dua năm kâo lŏ kâo păng dua. Ngă lĕ gir ƀă lĕ ñu ƀuh tơi mơ̆n ta. Kâo lĕ nă, hi nă, gir lĕ, ñu anai nă, arăng brơi hră ta, nă, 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 lĕ tai mơ̆ng mơ̆n. Ƀuh kâo rơngot dêh, ngă kâo mơ̆ bruă hĕ kâo pơkir, anai hiăp kơ kĕ kơ dah. Kâo pơkir pơlai bruă dah lĕ. Ñu nă pioh klĕ pơklon. Anai hiăp tŏ tŏ pioh klĕ pơklon, nao pơ nao ĕ ñu nă. Mă du dah. Kơ anai ayŏng adơi hŏ, anai mơi kơ ngă klĕ video mơi dơ̆ng anai nă. Ñu lĕ rŏ ŭt khum reng, rŏ keng khum rơi, rŏ gơi khum run. Anŭn pơla ñu lĕ. Krư̆ bruă hơget ta gir soh yơh ñu mơ̆ng tui jing, ta ôh gir anŭn tui jing ôh. Ta ngă tơ phe, ngă hua kar kaĭ, ngă sang kar kaĭ. Ñu hmâo tơlơi găn, ñu hmâo tơlơi hơget soh yơh. Ta gir, ñu ƀuh yơh, hmâo yơh. Anŭn. Ok, anŭn nă, kâo čih tui anai kơ dơ̆ng tiếp tục dơ̆ng. Ơ,